Siʻi kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna, ʻe kotou tauhi tuʻumaʻu ia te kiʻi temi felāveʻi ʻaenī ʻo tātou mo te potu tupulaga kua fakahigoa ko Kahaʻu. Ko ʻenī ia te ʻu tupulaga neʻe au fakaafe mai te afiafi ʻaenī ke tou palapalalau tāfito ki te gāue ʻaenī ko te fai ʻōtele, ko te tama ʻaenī ko Lorenzo Tavili pea mo siʻi Julix Malau. ʻE au fakaʻalofa atu Lorenzo, mālō pē tau faʻa kātaki pea mo tau lava mai te afiafi. ʻIo foki, mālō Malia Leta siʻi kātaki. Lorenzo Tavili, ʻe ke nofo nei ʻi te taʻu magoni, taʻu 20, ʻe ke ako tāfito ki te faʻahi ʻaenī ʻo te fai ʻōtele, neʻe ko he koga neʻe ke moemisi tautonu ki ai? ʻI muʻa te tali ki tau fehuʻi Malia Leta, ʻe faiga mai fakamālō ki te kāiga ʻe haga mai te televisio, mālō siʻakotou kātaki. ʻO tali leva ki tau fehuʻi Malia Leta, neʻe ko te meʻa neʻe au manatu talu mai pē taku kei veliveli, ʻi taku sioʻi pē te televisio, te gahi meʻakai, pea au manako atu ai pē au ʻi te faʻahi ʻaenī neʻe au ʻalu ai. Kua aʻu leva foki ia tau ʻu moemisi la ʻaia kua ke ako leva ki ai, ʻe faigafua kia koe ia te ʻu koga ʻaia? ʻE lau pē ʻe faigafua kae kita ʻalu ʻo sio mo gāue ʻe faigataʻa. ʻIo, ko te ā ʻona faigataʻa la? Ko te faʻahiga teuteu foki ʻo te laupapa. Faʻahiga teuteu foki ʻo te hahaʻi foki ʻe ʻōmai, tonu ke kita mata malimali. Mo poto ʻi te teuteu ʻi te meʻa fuli ʻe ʻaoga ki te fai kuka mo te selevisi ki te hahaʻi. Ko te ʻu koga la ʻaia kua ke ako ki ai, pea kua ke toe fakahoko foki ʻi te maʻuli ʻo te ʻaho fuli? ʻO hagē la ʻe ke hagē foki la ʻe kotou ako pē foki te lycée, pea ʻosi pea kotou formation, ʻo stage, kua ke ʻalu la ʻo fai ia te ʻu koga ʻaia? ʻEi, kua ʻosi au ʻalu ʻo fai, neʻe au ʻalu fai te ʻu ʻōtele pē, pea mo te ʻu snack ʻaenī ʻi ʻUvea nei. Neʻe tō lelei pē ia tau fakahoko leva? ʻEi, neʻe tō lelei pē Malia Leta. Ko te gāue foki ʻaia, ka hagē foki leva ke tō atu ki tuʻa puleʻaga ʻe ʻaoga he tahi ʻu lea. Hagē la ko te fakapilitānia, ʻe ke toe ako? ʻEi, toe ako pē kae faigataʻa foki kia kita he mole foki kita maʻu fakaʻatamai te ʻu lea ʻaia. ʻE au fakaʻalofa atu leva ki tou potu Julix Malau, mālō pē tau faʻa kātaki, pea mo siʻau toe haʻu foki ʻo toe fakafinemu ia te Kahaʻu ʻo te Wallis et Futuna Première. Mālō Malia Leta siʻi kātaki, pea mo te kāiga kātoa ʻe haga mai te afiafi, mālō siʻakotou kātaki. Kua ke logo mai ki te fetalai ia māua pea mo siʻi Lorenzo Tavili, ʻo ʻuhiga foki mo te fai ʻōtele, koia neʻe au kole tāfito atu ai ke ke haʻu ʻo fakakakano ia tamā palalau mo te tupulaga ʻaenī, he ko koe ʻe ke maʻuli na ʻi te ʻu koga fēia, koteʻuhi neʻe lahi ia tau ako pea mo tau manako ki te ʻu koga ʻaia. ʻE ke fakamoʻoni mai ki te ʻu tala mai e te tama ʻaenī ko Lorenzo? ʻO ʻuhiga mo te koga ʻaenī, ʻe moʻoni foki ʻi te kamata ʻe faigataʻa. Pea hagē pē ko tana ʻui mai, moka kita kaku leva ʻo ako te gāue ʻaia mo takita lato kātoa, pea ʻe faigafua pē ia te ʻu meʻa fuli. He ko te malimali pē ia mo te aga ki te hahaʻi, ʻaē ʻe tonu pē ia, he ko te ʻu kiʻi koga pē ʻe faigafua pē ia Malia Leta. ʻE au fia loto la ke fakamahino ki te talavou, pea ke fakamatala mai pē koe ke mahino mai ki ai, neʻe mole foki ni ako ia hagē la ko ia. Kua fīmālie foki te temi ʻaenī kua akoʻi nātou ki ai, kae ko koe foki ia neʻe ke fai ʻaki pē koe ia tou loto. Koia la Malia Leta. Neʻe mole ʻalu foki taku ia ako ʻi te hôtellerie. Neʻe ʻalu taku ia ako ʻi te tahi ia branche. Kae ko te fua pē ʻaē taku fia loto ʻaē ke maʻu haku kiʻi gāue, ʻaē foki la ke te tokoni ʻaē ki taku maʻuli ʻaē mo taku ʻu kui, he neʻe au maʻuli mo taku ʻu kui. Koia leva ʻaē neʻe au ʻalu ai leva ʻi te koga ʻaia, he ko te fenua fakatātou, he mo kapau ʻe hala mai ʻi te gāue sima, ko te gāue ʻo te ʻōtele, te falekai, mo te fale meʻe. ʻE feala pē foki la ia ke ui Julix, kua nofo pē ʻi tou kita loto sino ia te koga ʻaē ʻe tonu ke kita manako mamahi ʻosi foki ki ai, ke tupu hakita feala foki hoki ta faʻu te kahaʻu ʻi ai. Koia la ʻaia Malia Leta. Moka kita fai te gāue, te koga ʻaia, mo takita loto kātoa, ʻe faigafua te ʻu meʻa fulifuli ʻaia. Tama ʻaenī ko Lorenzo, ʻe ke logo mai la ki tamā fai palalau pea mo Julix, ʻe ke ʻamanaki la, mo kapau la ʻe fai atu ia mole maʻu toʻou pakelolea ʻi te ʻōtele, kae feala pē ia ke ke maʻu te foʻi loto ʻo Julix, ke ke hoko atu ʻi te gāue? ʻEi, ko te meʻa neʻe au loto ki ai. ʻIo. ʻE ke faigafua ia koteʻuhi neʻe ke loto ki ai. ʻEi. Kae kapau la ia ʻe ui atu ke ke ʻalu leva koe ʻo ako he fai foki te ako, ʻe fai leva he tahi temi kua ui atu ke ke ʻalu koe ʻo ako ke ke toketā, mole nai ke fia fai ai koe. Kae ʻosi anai tau ako tama ʻaenī ko Lorenzo pea kapau ʻe ui atu ke ke ʻalu ʻo hoko atu ʻi tuʻa puleʻaga ki te fakaloloto pē foki ʻo te fai ʻōtele, ʻe ke folau anai? ʻE au ʻalu. Kae ke ʻamanaki? ʻO kumi pē te kita maʻuli. ʻIo. ʻE ko tou taʻu fia leva la ʻaenī tau ako ki te fai ʻōtele? Kua ʻosi foki toku temi ako, neʻe ʻosi pē te taʻu 2012. ʻEi. Kua nofo pē leva ʻi tuʻa talitali pē ki ʻaku formation neʻe au tuku ki te CTAS. ʻIo. ʻE feala pē ke ke ʻamanaki pe ke moemisi ke ke aʻu ʻo gāue ʻosi fakamaʻoniʻoni he ʻōtele. ʻEi. Kae ala ia Numea. ʻEi. Neʻe kua ke folau atu ki Numea? ʻOho. ʻIo. Kaʻe ʻi te ʻu ʻōtele la mo te ʻu fale kai ʻo ʻUvea nei, feala pe foki ke tautau alu ʻo gāue ai? ʻOho. ʻIo, kaʻe ala ia te maʻuli pe ʻo te ʻaho fuli, feala pe foki ke akoako ai? ʻEi. Au gaohi pe he meʻakai fale. ʻEi. Akoako atu pe ʻo fakahaga pe ki te kiʻi famili, te ʻu faʻahiga meʻakai neʻe kita ako ki ai. Koia la, ʻe tafito ʻaoga foki la ia tau fakahāhā kia natou te ʻu meʻakai fakamatapule. ʻEi. ʻE natou manako pe ki ai. ʻEi. ʻIo. Kaʻe ui mai pe natou ʻe faigataʻa. ʻIo, kotea tona ʻu faigataʻa ʻe natou ui? Ko te faʻahiga teuteu foki ʻo te meʻakai, tonu foki ke lelei. Pea mo kanu lelei foki tona, tau fakamoho. Fakamoho. ʻO hage foki la ko he moa ia, ʻi taku kiʻi ʻilo veliveli pe foki, tonu foki ke fakamoho, pea toe huaʻi, pea toe fakamoho. Kaʻe ko te kau ʻUvea foki, ko te fakamoho tuʻa tahi, pea toe kai. ʻEi, hage ko ia foki ʻae faigataʻa ai. ʻE feafeaʻi la Julix, ia tau tala mai, pea mo tau fakakatoa mai te fai fakamatala ʻaeni ʻa maua ki te ʻu faigataʻa foki ʻaia ʻa tatatou foki lanu ʻi kili? Ko te ʻu koga fuli pe ʻae palalau mai ki ai Lorenzo, ko ia pe fulifuli ʻaia. ʻI te gāue ʻaia ʻi te fale kai. Ko te gāue ʻaia ʻi te fale kai, ko te kuka, pea mo te selevisi. Ko te gāue tafito ʻae ʻe au fai tuʻumaʻu, ʻae ko te selevisi. ʻIo, ʻio. ʻE ʻi ai he koga tafito ke hage la ʻe alu foki te kilisitiano pea toe liliu mai ki te lelei ʻo tau selevisi? Koia pe ia, ʻe fakaʻiloga pe la he te ʻu kiʻi ʻaho, ʻe te ʻu kiʻi weekend, mo te ʻu kiʻi soirée ʻe fai, ʻe feala ke haʻu te kilisitiano ʻaia ʻo kole mai kia au, kau alu ʻo selevisi ʻi te ʻu soirée ʻaia, ʻe au alu, pea ʻe lahi, ʻe hahaʻi te ʻu kāiga ʻe olo age ki te soirée ʻaia, ʻe natou ui age ki te patolo, ʻe natou leleiʻia taku gāue, he au malimali, pea au aga mo te hahaʻi. ʻIo foki. Ko te ʻu kiʻi fofoga foki tafito. Koia pe ʻae Malialeta. ʻE feala la ke tuku mai leva ia he kiʻi fakaʻosiʻosi pe ko he tokoni ki te talavou ʻaeni ko Lorenzo ki te hoko atu e ia ia te potuʻi gāue. Ko te tokoni pe ia Malialeta, ko te ʻu tokoni māhani pe ʻae fai age te ʻu faʻe ʻae ki te ʻu tamaliki, ko te kātaki pe ia. Ko te kātaki pe ʻae tafito ki te ʻu tamaliki ʻaeni, he hahaʻi te tamaliki tupulaga ʻe mole maʻu hanatou gāue, ko natou lau pe ʻe kua mole tokagaʻi natou, kaʻe mokā tutuʻu pe natou ʻae ʻo kumi hanatou kiʻi gāue ʻo maʻu pea ʻe maʻugafua tanatou ia maʻuli ʻi tou ia kiʻi fenua, he taulekaleka pe tou maʻuli ʻi tou kiʻi fenua. ʻIo foki, au fakatui atu, mālō ia te talamanatu Julix, kaʻe feafeaʻi tou potu Lorenzo, naʻa ʻi ai pe he ʻu pōpoaki ʻofa? Ko te pōpoaki ʻofa atu pe ki siʻaku faʻe ʻi Numea, atu pe ʻoku ʻofa, pea ki taku kiʻi famili ʻi ʻAkaʻaka, ʻoku ʻofa kia natou. ʻE feia mo au, ʻe au ʻofa atu, tama Lorenzo, mālō siʻau haʻu ʻo fakakoloa te kāhaʻu, ʻo feia ʻe foki ki siʻi foʻi ko Julix, ʻo ke toe fakatahi vave pe ki te kāhaʻu, ʻe matou ʻalofa atu mo fakamālō atu ki siʻi Tomasi Mekenese, kia Hiasine Toʻiloai, kia Nikola Ikauno, Hoene Taʻofifenua mo siʻi Malekalita Vaikuamoho, ko natou kātoa ʻaia neʻe matou faʻufaʻu te kāhaʻu, kua matou ʻofa.